1, 2, 3. Hey, Anna. Hey. Anna. Anna. Oeddech chi'n gwybod bod Prydeinwyr yn defnyddio 52 miliwn o oiau ar diwrnod cymhogau? Mae hwnna'n 22 miliwn mwy na ar dydd Hafan. Waw. Y record am y fflip uchaf yw 9.47 metr. Cafodd hynny osod yn Ewrop Newydd yn 2010. Ymddangosodd y reseit crampog cyntaf mewn llyfr coginio Saesneg yn y 15fed ganrif. Roedd y crampog mwyaf gafodd ei greu a'i fflipio yn 15 metr o hyd, 2.5 cm o drwch, a oedd yn pwyso 3 tunnell ac yn 2 filiwn o galorïau. Dwch chi bod y mwyaf o grampogau wedi fflipio mewn 2 funud yw 349. Yn Ffrainc mae'r dyfodiad i gyffwrdd y Hamlen yn neud yn union gyda'r crampog gael ei troi a dal ceiniog yn y llaw arall.